Swastiastu atur titiang. Majeng ring penggemar lagu Bali. Niki 22, Andri lan Pariso pacang magending. Ngampurayang. Ayo, tepuk tangan dulu, sami-sami, yuk. Ayo, tepuk tangan sami-sami, yuk. Adan tiang Gung Pareso, studio tiang Pareso, yén magaé tiang sing kén mangaso. Yéning tiang mangaso, ngadéna mali baso, kastun tiang ngelah pipis akroso. Ayo, Andri! Adan tiang I Andri, temen tiang ngelenté, yén magending tiang sing lala lélé. Temen kén tahu témpé, misi kacang kedelé, yéning makan temen tekén bilélé. Ayo, Andri, ayo, Andri, ayo. Tiang niki 22, ané berpikir maju, yén magending sing ngulah lagu. Yastun tiang sing lucu, timbang nyongkok di bucu, bakal kikir ngindimin anak mercu. Pareso, dagang batag koko koko. I Andri, madagang pecel lélé. Pareso, demen kén bakso so so so. I Andri, demen kén bébé. Niki gending, buduh-buduhan, wantah kangkat. Anggén hiburan. Ya, mana tepuk tangan yang tengkulak aja. Wah, luar biasa sekali hari ini. Ah, rajin jadi biasa sama ini. Nggih. Iya. Mara ngigel ka tengkulak aja tiang ba makesiab. Adi? Niki ngigel jam 9, jam 4 ampun ka driki. Ternyata mara taken, oh, nak ampun nginep di bi gitu. Wah, tapi luar biasa. Iya, luar biasa. Ayo. Nggih, ternyata hari ini penonton di Tengkulak Kaja ajak 5000. Nggih, mbuh krubelah. Ayo. Lagu kedua, Mas John. Iya. Ini lagu dari 22. Anye. Andre Bencong. Iya, ini adalah single kompilasi 22. Lika-liku dari Bencong. Ternyata yang di sini nonton teman-teman saya semua. Hei. Yén lika-liku dadi bencong, yén negak tiang setata nyekongkong. Lemahné tiang madan I Kocong, Rempong apa lékong, pada-pada béncong. Nanging sujatinné ja pada-pada ngeléndong. Rempong apa lékong, pada-pada béncong. Nanging sujatinné ja pada-pada ngeléndong. Ya. Halo. Tiang sing bani dong jejeh tiang. Né timpal tiang ajak mulas pidan bedaja. Jejeh ajak kemu siap cek lantas bungut aja. Nggih, suksema niki nggih tiang naik pangkat. Pidan mulas bébék jani bedadi pragina nggih. Nggih, niki lon meleplem tiang di Kelabat lon. Nggih, angkal kéné jeneng tiang Blambung. Ah, Ratu dané tiang sareng sami niki. Titiang. Kapertama, titiang nunas geng rena pangampura riki ring semeton titiang sareng sami. Nggih. Riantukan titiang nyareng jelema kadi puniki mriki. Maksudnya? Yén arah titiang ring bacaan agama Hindu, Nggih. wénten sané kabaos rong tiga. Nggih. Yén nak séda né lanang-lanang, di tongos nika di rong tiga, Ya. di kanan genahné. Yén séda né istri-istri, nggih, di kiri genahné. Ring tengah genah Ida Betara Hyang Guru. Terus? Yén jelema né kéné-kéné bangka dija ya jang bendang. Jangan salah. Di Bali wénten bacakan rong telu. Bapanta, ibunta, raganta. Mana sih dija boyo? Bencong ta. Tapi nggak apa-apa, suksema Bu nggih. Ah, sugra tiang Bu, becik melinggih pang ten kembang rampé gayang puyung. Tapi luar biasa hari ini. Ratu dané tiang sareng sami niki. Titiang saking bakta niki, titiang kutus antuk Bapak Ketut Sudarsana, DPR kita yang sangat luar biasa. Iya, betul sekali. Di samping itu kita juga hadir di sini berkat dari Disbud Gianyar tentunya. Bapak Ketut Sudarsana nika, walaupun ragané nénten-nénten mangkin, tadi titiang sudah telepon sama beliau, tolong sampaikan. Yén sampun sareng Pak Ketut Sudarsana, kita niki aman. Pokoknya desa kita taler, DPR kita, pokoknya niki Pak Ketut Sudarsana, napi ja orang aké ragané, ja gugu. Iya, apa ja orangé gugu pasti akan maju. Pasti akan maju. Angé, gaé néné luung kan luar biasa. Apalagi cara tiang. Dunia. Bén, ci sing nawang. Bén 5 tahun Pak Ketut Sudarsana dadi Bupati Gianyar. Wah, luar biasa sekali ternyata Bapak Ketut Sudarsana calon Bupati Gianyar. Kan kita masih gedéan-gedéan banyak kan anu cara gepes ya raga. Ten dados kénten, niki kan daerah kita, daerah seni, tiang bawa saking Bitra mriki nggih. Suksema tiang ten ja ngitungan jinah, ten ja ngitungan sesari. Malih bos wénten ja sari suksema. Yén sing biasa nggih nagih. Nggih, sugra tiang nggih, éné kayakné kak né tawang tiang niki. Nggih. Mara tiang tuun nah besik nggih memunyi. Aduh. Kak niki nyonyok kak. Iya, orang ini nyonyoknya beda dari yang lain loh. Kalau ibu-ibu yang di sini ini namanya Nokia. Hah? Nongol ketan indah asli loh. Kalau ini Ericsson. Hah? Enak diraba isinya sepon. Nggih, dan ada sepon terpaksa ganti kulit bantal jak kulit sumping. Ayo mau ditambah lagu lagi? Ya, nggih. Lebihan mau lagu nggih. Kari nodok tuh. Nggih, ramé order nggih. Oke, patut yang ramé masih ring Gatsu mangkin nggih. Ampun pindah ring bat ngandang. Mangkin bosen dadi tukang pulas nggih. Mangkin ngubuh bébék jumah. Iya, ya kita tarik kembali. Menék sing ngidang kéné. Aduh, dia menjepit, menjepit. Ayo. Nyén orang Tut Bitra, adi. Terkenal di Tut Bitra. Cek. Nyén malalung, adi. Oke, satu lagu dari Dua Liku. Niki lagu terakhir dari Dua Liku. Iya, niki. Iya, Lika-Liku dua. Angin dulu tepuk tangan untuk Tengkulak aja malah bisa. Si. Si. Ku lika-liku laki-laki, ku laki-laki dadi liku. Ku lika-liku laki-laki, ku laki-laki dadi liku. Iya, pareso. Kagén anu dadi liku. Sing undangan palsu. Asik, asik. Naé penontoné gedé tersipu. Ulian ngelucu. Ané nguyuh kebubungan, cengar-cengir milu gedék, milu gedék. sambil nguyuh, tusing ja nawang unduk. Hei. Kuli-kali ku laki-laki, ku laki-laki dadi liku. Kuli-kali ku laki-laki, ku laki-laki dadi liku. Sing. Yang laki dadi liku, ento tuah igel-igelan. Liu anak, anaké ngadep tiang bancik, kedah sing mabulu. Yén makumis, yén makumis, yén majenggot, yén majenggot, ento boya ja liku. Sing makejang, sing makejang, sing mabulu, sing mabulu. Lu gak perlu tahu. Laki lelaki, laku sing laku. Lika-liku laki-laki. Laku sing laku, laki lelaki. Lika-liku laki-laki. Tiang lelaki, pejantan tulén dadi buktiang. Tiang asli laki, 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 laki. Dadi liku, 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 lika-liku. Dua liku, tetep laki-laki. Sih. Ayo, ini tambah lagi. Sing. Kuli-kali ku laki-laki, ku laki-laki dadi liku. Kuli-kali ku laki-laki, ku laki-laki dadi liku. Yang laki dadi liku, ento tuah igel-igelan. Liu anak, anaké ngadep tiang bancik, kedah sing mabulu. Yén makumis, yén makumis, yén majenggot, yén majenggot, ento boya ja liku. Sing makejang, sing makejang, sing mabulu, sing mabulu. Lu gak perlu tahu. Laki lelaki, laku sing laku. Lika-liku laki-laki. Laku sing laku, laki lelaki. Lika-liku laki-laki. Tiang lelaki, pejantan tulén dadi buktiang. Tiang asli laki, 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 laki. Dadi liku, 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 lika-liku. Dua liku, tetep laki-laki. Yén dot nawang, intip yén tiang manduk. Iya, suksma. Para hadirin dan hadirat kami akan disambutkan tiang ayah riki, wénten iwang atur tiang. Wantah patut pisan, wantah badung pangapura atur titiang kirang langkung geng pangapura tunas titiang. Anggé mangkin kalantur antuk Bondres Kejengit CS.